kuvuga ingene twayakiriye nagomba kubanza gushimira abakoze batiziganya kugira ngo iyo ngingo ishobore gushikwako, aho ndavuga abavoka bakoze ako kazi, hariho Maître Armel n'abandi bakorana, hariho amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu bashoboye kudutera intege kugira ngo dushobore gutanga iyo dossier. Abo bantu nabo gushimira cyane kandi tubatera intege kugira ngo babandanye ako kazi kadasanzwe ko gushobora gufasha abandi barundi kugira ngo ukuri kuja habona, na cyane agateka kazina muntu gasubire kuboneka mu Burundi. Hanyuma ingene twayakiriye neza kubera ko n'ingingo yerekana neza ko ivyo tugwanira vyo kurondera ko mu Burundi haboneka ubutungane, vyo kurondera ko mu Burundi haboneka agateka kazina muntu yuko bifise ishingiro. No kuvuga kuba iyi komite yashoboye gufata ingingo nk'iyi nibije bigaragaza ko vya bindi imigwi itandukanye y'abarundi ivuga yuko atabutungane buri mu Burundi, yuko atanzego zigenga z'ubutungane ziri mu Burundi, yuko atamugwi urabi vy'agateka kazina muntu uri mu Burundi. Ivyo vyose bije gukonfirima ivyo, kuko iyaba mu Burundi hariho ubutungane, iyaba hariho umugwi urabi vy'agateka kazina muntu, iyaba hariho abatwara ubutungane bigenga, aka kazi k'iyi komisiyo, iyi ngingo y'iyi komisiyo vyari gukorwa n'izo nzego zose ndiko ndagusigurira, kuko kuva mfatwa nkahohoterwa ngapfungwa ngahakwa kwiciga ubuzima gushika n'uno munsi nkimeze ukomeze, ubwo butungane ntibwigere bwugurura amadosiye ngo bwugurure dosiye kuri ivyo bintu nakorewe, ntihaboneke umugwi uvuga kujeje ivy'agateka kazina muntu ngo uvuga uti ivyo ari byo byose uyu Murundi yarahohotewe, uyu Murundi yararenganijwe. Nikikwereka neza yuko atanzego zihari mu Burundi zishobora gutunganiriza umunyagihugu. Naho rero mfatira nongera gushimira iyi komite yashoboye gufata iyi ngingo, yashoboye kudusubiza agateka k'ubumuntu twambuwe n'abategetsi b'u Burundi, kuko ababinkoreye n'abategetsi b'u Burundi harimo urwego rw'iperereza, hariho ico bita ubutungane bwampohoteye bunkura habunjana handi bumfungira ku Musaga, Rumonge n'ahandi. Urumva ko ari inzego z'igihugu. Rero ndashimira iyi komite yishira hamwe mpuzamakungoni yashoboye kwerekana ko kunsubiza akagateka ko kumpa ubumuntu nambuwe n'abategetsi. Ca kabiri nagomba gutera kamo rero abarundi bose, kuko abahohoterwa canke abahohotewe nibitigiri binini cyane, kandi abo ntibarashobora kuronka ubutungane, ntibarashobora kuronka umuntu abatunganiriza. Ndero ndabatera kamo ndababwira nti uko biri kose bagomba kurinduka kugira ngo bace muri bene izi nzira zo kurondera ubutungane ahandi bushobora kuba bwigenga, mu kurindira ko abarundi ubwabo dushobora kuzoronka ubutungane butunganiriza abarundi. Ariko imbere yo kurondera n'ubwo butungane hari ivyo gukora bategerezwa gukora. Hariho kwandika ababibakorera kugira ngo baronke ivyemezo bazoshira ayo masentare yandi canke izo zindi organisation mpuzamakungu. Hariho kurinduka no gushira habona ababibakoreye badatinye ko bashobora kugirirwa nabi. Ivyo rero nivyo mbwira abarundi ko bubahuka bakabikora, bakaza barandika abantu babibakorera kugira ngo ejo aba babikora bazoshengezwe imbere y'amasentare, imbere yaho bashobora kubahiriza amategeko.
sinogenda kandi ntateye akamo leta y'u Burundi iriko irakora ibi bintu kugira ngo imenye ko uko bigenda kose ivyo bariko barakora umunsi urizina bazobibazwa, kuko ibi bankoreye kandi bakoreye abandi barundi, imigwi itandukanye y'abarundi, ntibihereye kuri iyi ngingo. Naho iyi ngingo yafashwe ntibihagije, turipfuza ko ababikoze kuva kuri bariya bapolisi, kuva ku mushikiranganje w'ubutungane, kuva ku utwara iperereza, kuva kuri Adolphe Manirakiza yatwaririya commission d'enquête kuri manifestation mu Burundi, yuko abo bose bategerezwa kuzohanirwa ivyo bakoze vyatumye sinzikarizwa ubuzima gushika n'uyu munsi. Naho kuri ico kibazo niko tubibona, mugabo kandi nkabwira n'amakungu nayone ko yobona ko hageze yuko abarundi bataza kuja bararondera ubutungane mu makungu, harageze ko agira ico afasha kugira ngo mu Burundi hashobore kuboneka ubutungane bwigenga bushobora gutunganiriza abarundi, bushobora guhana no guhasha abategetsi birirwa bariko barakora aya mabi n'amahano.